ដំណើរការស្វែងរកសន្តិភាពនិងការផ្សះផ្សាជាតិកន្លងទៅហើយគឺអ្វីដែលសំខាន់ដែលជាប្រសាសន៍របស់សម្ដេចសង្កត់ធ្ងន់នៅពេលនោះគឺថាសន្តិភាពពេញលេញมันអាចសម្រេចទៅបានទេលក្ខណៈគ្មានការចូលរួមនិងការគ្រប់គ្រងការឯកភាពពីគ្រប់នេះវាជាបញ្ហាសំខាន់យើងក៏បើយើងពិនិត្យមើលត្រឡប់ថយក្រោយវិញក៏យើងឃើញប្រវត្តិសាស្ត្រហ្នឹងបញ្ជាក់ឲ្យគឺយើងឃើញច្បាស់ថាបើខ្វះតែភាគីណាមួយក៏សន្តិភាពនឹងពិបាកនឹងតែមានការធានាអះអាងបញ្ជាក់ពីលោកឧត្តមសេនីយ៍មីងអងឡាងថាលោកគ្រប់គ្រងនឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចសម្របសម្រួលឲ្យដំណើរទស្សនកិច្ចរបស់ប្រិយសិទ្ធពិសេសទៅមីយ៉ាន់ម៉ាហ្នឹងគឺបានជួបជាមួយនឹងគ្រប់ភាគីពាក់ព័ន្ធទាំងអស់នេះគឺជាការបើកផ្លូវមួយធំដូចខ្ញុំបានលើកឡើងមុននេះបន្តិចដែរឯចំពោះតំណែងទ្វេភាគីគឺភាគីទាំងពីរគឺបានបញ្ជាក់អំពីមិត្តភាពនិងសហប្រតិបត្តិការរវាងគ្នានឹងហើយយើងមេដឹកនាំទាំងពីរក៏បានជំរុញឲ្យផ្នែកដែលពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ខិតខំធ្វើការយ៉ាងណាដើម្បីទី1អំពីផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចនិងវិនិយោគនេះគឺយើងសម្រេចឲ្យបាននៅកិច្ចព្រមព្រៀងលើកលែងពន្ធត្រួតគ្នារវាងកម្ពុជានិងមីយ៉ាន់ម៉ាសម្រេចឲ្យបាននៅកិច្ចព្រមព្រៀងការពារនិងលើកស្ទួយវិនិយោគទៅវិញទៅមកហើយដែលក្នុងបញ្ហានេះមានការជឿនលឿនទៅមុខខ្លះហើយយើងក៏បដិញ្ញាថាធ្វើការងារដើម្បីបន្តអនុសាសនៈស្ដីពីការយោគយល់អំពីវិស័យសហប្រតិបត្តិការខាងវិស័យអប់រំជំរុញបញ្ហាទេសចរពិនិត្យពិចារណាអំពីការហោះហើរត្រង់ឡើងវិញនៅក្រោយពេលដែល COVID-19 នេះវាបានធូរស្បើយជំរុញកិច្ចសហប្រតិបត្តិការរវាងក្រសួងការបរទេសទាំងពីរជំរុញសហប្រតិបត្តិការខាងផ្នែកសាសនាខាងផ្នែកវប្បធម៌កីឡាហើយក៏ដូចជាខាងផ្នែកការពារជាតិអីជាដើមហើយនឹងក៏មានកិច្ចសហប្រតិបត្តិការដោយឡែកនៅក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរកម្មវិធីពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការបោសសម្អាតមីននេះអាចថាជាអ្វីដែលខ្ញុំចង់លើកពាក់ព័ន្ធទៅនឹងលទ្ធផលនៃដំណើរទស្សនកិច្ចនេះហើយនៅមានចំណុចមួយដែលយើងអត់បានលើកនៅក្នុងសេចក្តីប្រកាសរួមខាងព័ត៌មាននេះគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងលោកសាស្ត្រាចារ្យ Turnell ដែលជាជនជាតិអូស្ត្រាលីហើយនៅតែជាប់ឃុំនៅក្នុងប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាតបតាមសំណើជាលិលាអក្សររបស់រដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសអូស្ត្រាលីគឺលោកជំទាវ Marie Spain សរសេរផ្ទាល់ផ្ញើជូនមកសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺសម្ដេចបានលើកករណីនេះជាមួយនឹងលោកឧត្តមសេនីយ៍មេអង្ឡាងហើយជាចម្លើយមកវិញគឺថាដោយសារតែករណីនេះជាប់នៅក្នុងដំណើរការតុលាការនៅឡើយប៉ុន្តែលោកបានអះអាងថានៅពេលដែលដំណើរការតុលាការបានចប់សពគ្រប់លោកឧត្តមសេនីយ៍នឹងពិនិត្យពិចារណាករណីនេះឡើងវិញបានន័យថាគាត់សន្យាថានឹងផ្ដល់ចម្លើយជាវិជ្ជមានជូនសម្ដេចអំពីករណីនេះហើយចុងក្រោយបង្អស់ខ្ញុំគិតថាអ្វីដែលយើងសម្រេចបាននៅក្នុងការចរចាក្នុងការពិភាក្សាជាមួយនឹងមេដឹកនាំរបស់មីយ៉ាន់ម៉ាកន្លងទៅគឺជាលទ្ធផលវិជ្ជមានខ្លាំងណាស់គឺហើយនឹងជាជំហានជឿនលឿនមួយនៅក្នុងការអនុវត្តកិច្ចព្រមព្រៀង5ចំណុចដែលមេដឹកនាំអាស៊ានបានឯកភាពគ្នាកន្លងទៅហើយបើជាការសន្និដ្ឋានមានការជឿនលឿនបែបនេះហើយបើមិននៅតែមានអ្នកប្រឆាំងទៅនឹងការព្រមព្រៀងការជឿនលឿនបែបនេះគឺមានតែអ្នកដែលស្រឡាញ់សង្គ្រាមអ្នកដែលមិនចង់ឃើញប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ានឹង
វិលត្រឡប់ទៅរកសន្តិភាពវិញទេទើបប្រឆាំងទៅនឹងលទ្ធផលបែបនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនបងប្អូនយើងប៉ុណ្ណេះបាទសូមជម្រាបសួរឲ្យដល់បានបងប្អូនសម្រាប់បងប្អូនមកខាងអង្គភាពពលរដ្ឋប្រយុទ្ធខ្ញុំមានសំណួរទី3សំណួរអញ្ចឹងខ្ញុំចង់បានដល់សំណួរទី1គឺថារហូតដល់ពេលនេះនៅពេលដែលមានលទ្ធផលនៃមុខវិញ្ញាណចូលហ្នឹងវាឡំនៃអស់យ៉ាងទៅតើអ្វីជាប្រតិកម្មពីសមាជិកប្រទេសទៀតនៃប្រទេសសមាជិកអាស៊ានណាក៏ដូចជាប្រទេសដៃគូរបស់អាស៊ានផងដែរតែក៏មានប្រតិកម្មនេះមិនបាទគូគឺអីយ៉ាងឯងមកណាយោដែលជាជោគជ័យខាងបំផុតគឺការបើកទៅរបស់ឯកឧត្តមឲ្យមានយ៉ាងឲ្យប្រទេសគឺឯកឧត្តមទាំងនោះបានជួបជជែកជាមួយជាពីប្រទេសទៀតរបស់វីយេណាដែលឈានទៅរកសុខសន្តិភាពក្នុងការឯកភាពទីទាំងស្រុងនៅក្នុងប្រទេសវីយេណាហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់នឹងថាឲ្យជាណាយោរបស់ឯកឧត្តមដើម្បីនឹងធ្វើទីការបន្តឲ្យអាចចាប់តាមពេលណាហើយក្នុងភាពទីរបស់លោកទីអបទីដែលគេហើយសំណួរទី3របស់ខ្ញុំចង់បន្តថាតើឯកឧត្តមក្នុងនាមប្រទេសយើងជាអាស៊ានដែលជាអ្នកអន្តរជាតិលើនេះតើមានក្តីរំពឹងទេថាអាចនឹងចោះស្រាយបញ្ហានេះបានជាពិសេសថាតើពេលដែលមានកិច្ចប្រជុំរបស់អាស៊ាននៅឆ្នាំនេះអាចនឹងមានវត្តមានពីអាស៊ានចូលទៅអាស៊ាននោះទេហើយអ្វីដែលជាក្តីបារម្ភដែលមិនអាចសម្រេចទៅបានរបស់ឯកឧត្តមហើយមួយជំហានទៀតដើម្បីឈានទៅដល់ការកសាងវិបត្តិរបស់វីយេណាតើឯកឧត្តមអាចគិតទៅដល់យន្តការរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិដូចជារឿងប្រជុំជំនួយប្រជុំអីផ្សេងៗហ្នឹងថាអាចនឹងក្រុមស្នើសុំកម្លាំងរបស់ UN ដែលសារសន្តិភាពជួយអន្តរាគមន៍លើរឿងនៅក្នុងប្រទេសវីយេណានេះដែរទេតែប្រហែលចំនួនទី4គឺចង់ដឹងដែរថាកម្ពុជាយើងរបស់ប្រទេសអាស៊ាននេះយ៉ាងណាក៏ដោយចុះហើយយើងឃើញប្រទេសដទៃជាប្រទេសអាស៊ានដែរតែការខិតខំរបស់គេនោះដូចជាមិនខ្លាំងអីប្រមាណទេវាពេលកន្លងទៅតែឡែកសម្ដេចទៅចូលហើយតែព្រោះទី1ពេលដែលយើងចូលទៅនេះអ្នកដែលប្រឆាំងនឹងរបបយោធារបស់វីយេណាជាគុណវីយេណាផ្ទាល់ហ្នឹងក៏គេប្រតិកម្មគេរិះគន់គេវិជាគេប្រមាថអីខ្លាំងណាស់ដែរហើយតាមប្រទេសនានាហ្នឹងក៏គេលើកឡើងរិះគន់វិជាអីខ្លាំងណាស់ដែរហើយក្នុងកម្ពុជានេះគេរិះគន់អីខ្លាំងណាស់ដែរសម្រាប់សម្ដេចទៅចូលនឹងហើយមុនទៅមានការបង្កាយគុកអបបាយពីការបំផិតបំភ័យជាច្រើនទៀតតែវាមានតម្លៃបំផុតណាស់សម្រាប់កម្ពុជាណាតែធ្វើឲ្យយើងប្រឹងប្រែងខ្លាំងណាស់ក្នុងការកសាងវិបត្តិនៅក្នុងប្រទេសវីយេណាឯកឧត្តមរបស់គុំសួរនេះសួរមិនឲ្យអ្នកផ្សេងសួរហ្មងសំណួរទី1ពាក់ព័ន្ធនឹងប្រតិកម្មវាហាក់ដូចជាឆាប់ពេកនៅក្នុងការដែលយើងអាចទទួលប្រតិកម្មបានពីប្រទេសផ្សេងប៉ុន្តែខ្ញុំបានទទួលចម្លើយសារមួយពីរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសថៃលោកដនប្រមុខវិន័យដែលតាមដានព័ត៌មានខ្ញុំបានព្យាយាមដែរផ្ញើដែងសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានរួមនេះជូនទៅសហការីសហសេវករដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសប្រទេសអាស៊ានទាំង9ផ្សេងទៀតទាំង8យ៉ោះបើមានមីយ៉ាន់ម៉ានៅជាមួយគ្នាហើយប៉ុន្តែនៅទីនោះគឺ WhatsApp វាអត់ដើរអញ្ចឹងគាត់ទទួលព័ត៌មាននោះបានតាមបណ្ដាញព័ត៌មាននឹងតែម្ដងហើយគាត់បានគ្រប់គ្រងចំពោះលទ្ធផលនេះយ៉ាងខ្លាំងគ្រប់គ្រងចំពោះកិច្ចប្រឹងប្រែងរបស់កម្ពុជាតទៅមុខទៀតហើយក៏គាត់បានមានប្រសាសន៍ថាបទពិសោធន៍ដ៏សម្បូរបែបរបស់សម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីមានសារៈសំខាន់ខ្លាំងណាស់ចំពោះការជួយដោះស្រាយបញ្ហាមីយ៉ាន់ម៉ានេះគឺជាភាសាផ្ទាល់របស់គាត់តែម្ដងអញ្ចឹងយើងនៅបន្តរងចាំមើលប្រតិកម្មនានាហើយសង្ឃឹមថាអ្នកផងទាំងពួងនឹងទទួលយកលទ្ធផលនៃដំណើរទស្សនកិច្ចនេះដោយសត្យានុម័តមិនយកគំនិតនយោបាយអវិជ្ជមានផ្ទាល់ខ្លួននឹងយកមកដើម្បីគ្របដណ្ដប់លើការវិនិច្ឆ័យឬក៏ធ្វើឲ្យខុស
ពីការវិនិច្ឆ័យជាសត្វសនុម័តចំពោះលទ្ធផលនេះទេដូចខ្ញុំបានលើកឡើងថាការយាងបោះជំហានបានប៉ុណ្ណេះគឺវាជាការបើកផ្លូវដ៏សំខាន់មួយសម្រាប់ឲ្យប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាស្វែងរកសន្តិភាពស្វែងរកការស្ងប់ស្ងៀមនៅផ្ទៃក្នុងរបស់ខ្លួនពោះទាំងប្រធានអាស៊ានទាំងប្រទេសពិសេសនឹងមិនដើរតួជំនួសមីយ៉ាន់ម៉ាប្រជាជនមីយ៉ាន់ម៉ាខ្លួនឯងនៅក្នុងដំណើរការស្វែងរកសន្តិភាពនិងការផ្សះផ្សាជាតិទេយើងមានតួនាទីត្រឹមតែជួយសម្របសម្រួលជួយបញ្ចុះបញ្ចូលជួយផ្ដល់យោបល់មតិយោបល់អីផ្សេងដែលជាបទពិសោធន៍របស់កម្ពុជាតកតងនឹងសំណួរទី2ថាតើប្រសិទ្ធពិសេសនឹងជួបជាមួយនឹងភាគីដទៃទៀតយ៉ាងណាហើយតើសេណារីយ៉ូយ៉ាងម៉េចគឺថាយើងមានការគិតគូរផងដែរប៉ុន្តែដើម្បីឲ្យប្រសិទ្ធពិសេសចាប់ផ្ដើមធ្វើការងាររបស់ខ្លួនបើតាមតែឯកសារទស្សនៈទានពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអាណត្តិរបស់ប្រសិទ្ធពិសេសដែលរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសអាស៊ានបានឯកភាពគ្នាហើយនោះគឺវាមានការយើងមានតម្រូវការទៅចោះមានតម្រូវការនៅក្នុងការឲ្យរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសអាស៊ានទាំងអស់ធ្វើការទទួលស្គាល់ជាផ្លូវការខ្ញុំបានតាក់ទងជាមួយនឹងរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសនានាទាំង9នៅពេលដែលទទួលបានការសម្រេចចិត្តដ៏ពងពោះរបស់សម្ដេចក្នុងការតែងតាំងរូបខ្ញុំឲ្យធ្វើជាប្រសិទ្ធពិសេសប៉ុន្តែខ្ញុំបានតាក់ទងតាម WhatsApp គេឆ្លើយវិញតាម WhatsApp ទាំង9បានឯកភាពបានគ្រប់គ្រងខ្ញុំរួចទៅហើយប៉ុន្តែនោះវាជាផ្លូវមិនផ្លូវការអញ្ចឹងហើយបានថាយើងរងចាំកិច្ចប្រជុំអាស៊ានចង្អៀតដែលនឹងត្រូវធ្វើឡើងនៅថ្ងៃទី18 19ខាងមុខនេះនៅទីក្រុងសៀមរាបហើយដោយផ្ទាល់តែម្ដងយើងនឹងធ្វើឲ្យការតែងតាំងនេះវាคล้ายទៅជាការទទួលស្គាល់នេះคล้ายទៅជាការទទួលស្គាល់ជាផ្លូវការដោយយើងមិនដាក់ឃ្លានៅក្នុងសេចក្តីប្រកាសរបស់ប្រធានកិច្ចប្រជុំនៅពេលយើងប្រជុំចប់អញ្ចឹងពេលនោះវាមានជាលេខអក្សរហើយវាคล้ายទៅជាផ្លូវការអញ្ចឹងបានផ្លូវការហើយយើងនឹងត្រូវរៀបចំផងដែរនៅក្រមជំនួយការហើយនឹងការិយាល័យរបស់ប្រសិទ្ធពិសេសនោះទៀតដើម្បីជាការជាក្រមមួយដែលគ្រប់គ្រងកិច្ចការងាររបស់ប្រសិទ្ធពិសេសព្រោះผมធ្វើប្រសិទ្ធពិសេសនោះវាការងារទៅជួយមីយ៉ាន់ម៉ាទៅវាច្រើនមុខអញ្ចឹងมันអាចធ្វើតែម្នាក់ឯងបានទេវាមានការសម្របសម្រួលវាមានការមានតំណែងតំណងជាមួយនឹងភាគីពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ហើយយើងត្រូវការរៀបចំកម្មវិធីពិគ្រោះយោបល់ជាមួយនឹងរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសជាមួយនឹងអិសរាជជនផ្សេងជាមួយនឹងអ្នកពាក់ព័ន្ធហើយនឹងរៀបចំកម្មវិធីនានាដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាបំពេញឲ្យបាននៅអាណត្តិដែលមេដឹកនាំរបស់អាស៊ានបានប្រគល់ឲ្យតាមរយៈ 5 point consensus នេះឯអាស៊ានឆាតើប្រធានយើងកាន់កាប់កៅអីជាប្រធានអាស៊ានឆ្នាំនេះយើងសង្ឃឹមថានឹងដោះស្រាយបញ្ហាមីយ៉ាន់ម៉ាបានដែរឬយ៉ាងម៉េចនោះទេខ្ញុំសូមជម្រាបថាបញ្ហាមីយ៉ាន់ម៉ានេះជាបញ្ហាស្មុគស្មាញមិនមែនកើតឡើងទើបតែកើតឡើងដោយសារតែការបដូររបបឆ្នាំថ្មីនោះទេវាមានដំណំរបស់វាយូរហើយវាជាប្រវត្តិនយោបាយផងវាជាវប្បធម៌នយោបាយផងហើយមានខាងយោធានឹងមានតួនាទីនាំមុខគ្របដណ្ដប់លើសង្គមមីយ៉ាន់ម៉ានេះ70ឆ្នាំជាងរួចមកហើយអញ្ចឹងនៅមីយ៉ាន់ម៉ាហ្នឹងមានក្រុមដែលជនជាតិភាគតិចហ្នឹងរហូតដល់120ក្រុមក្នុងនោះមានជិត20ក្រុមប្រដាប់ដោយអាវុធហើយក្នុង20ក្រុមជិត20ក្រុមហ្នឹងទើបមាន11ក្រុមទេបានឯកភាព
ចុះកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលអញ្ចឹងនៅសល់ក្រុមផ្សេងទៀតដែលជាក្រុមធំគួរសមដែរនៅបន្តមានចំនួនជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលដល់ឡើយទោះរដ្ឋាភិបាលណាក៏ដោយមុនក្រោយក៏នៅតែវាយគ្នាមកដល់ក្រោយនេះក៏នៅតែវាយគ្នាអញ្ចឹងមិនមែនជាការងាយស្រួលទេដោយខ្ញុំបានលើកឡើងកន្លងមកហើយថាបញ្ហាមីយ៉ាន់ម៉ាមិនមែនដោះស្រាយតាមរយៈដំណើរទស្សនកិច្ចម្ដង2ដងឬក៏3ដងឬក៏រហូតទៅដល់ថាមកអាណត្តិនោះក៏ទេដែរมันអាចដោះស្រាយដោយឆាប់បែបនេះបានទេអញ្ចឹងយើងត្រូវការពេលវេលាត្រូវការភាពអត់ធ្មត់ហើយនឹងត្រូវការភាពជាក់ស្ដែងយើងដោះស្រាយបញ្ហាតាមជាក់ស្ដែងហើយកម្ពុជាបានប្រកាន់យកនៅអភិក្រមផ្លែកបន្តិចពីប្រិសិទ្ធមុនយើងមិនមែនជាការបន្ទោសប្រិសិទ្ធមុននេះទេប្រិសិទ្ធមុនគាត់ខំប្រឹងធ្វើការងារខ្លាំងណាស់ប៉ុន្តែវាទៅស្ទះអញ្ចឹងដើម្បីបញ្ជៀសអាការស្ទះនេះយើងប្រកាន់អភិក្រមផ្សេងបន្តិចហើយធ្វើការយកជំហានមួយជំហានម្ដងមិនមែនថាទៅតែម្ដងសម្រាប់គ្រប់អំណងរបស់យើងទាំងអស់ទេมันអាចទេអញ្ចឹងយើងទៅម្ដងបានស្អីយើងយកហ្នឹងដែលពាក្យអង់គ្លេសហៅថាយើងបេះអាផ្លែឈើណាដែលវានៅទៀតជាងគេមុនកុំឲ្យកំអាលឈោងទៅអាផ្លែឈើណាវានៅចុងដើមមកអាហ្នឹងវាខ្ពស់មិនងាយទៅបេះបានទេអញ្ចឹងយើងបេះអាផ្លែឈើណាដែលវានៅទៀតមុនអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងនេះគឺជាអភិក្រមរបស់យើងហើយចំពោះជំនួយចំពោះអីគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបងអូនលើកឡើងថាតើត្រូវការបញ្ជូនកងកម្លាំងរក្សាសន្តិភាពរបស់អង្គការជាតិដែរទេគឺថាមិនអានេះមិនមែនកម្ពុជាជាអ្នកដែលសម្រេចទេអានោះគឺជាអង្គការជាតិជាអ្នកសម្រេចបើស្ថានភាពរបស់មីយ៉ាន់ម៉ាវាធ្លាក់ដុនដាបខ្លាំងរហូតដល់ផ្ទុះសង្គ្រាមស៊ីវិលអីយ៉ាងចឹងវាអាចមានការសម្រេចចិត្តរបស់ក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខរបស់អង្គការជាតិថាហោទៅបញ្ជូនក្រមរក្សាសន្តិភាពរបស់អង្គការជាតិដើម្បីមកជួយខាត់ភាគីទាំងអស់កុំឲ្យច្បាំងគ្នាកុំឲ្យឆ្លោះគ្នាកុំឲ្យសម្លាប់គ្នាអាហ្នឹងជាការសម្រេចរបស់អង្គការជាតិប៉ុន្តែបើតាមខ្ញុំមើលទៅសភាពការវាមិនទាន់ដល់ថ្នាក់នោះទេអ្វីត្បិតតែខ្ញុំលើកឡើងកន្លងមកហើយថាគ្រប់គ្រឿងទាំងអស់ដែលអាចផ្សំឲ្យคล้ายទៅជាសង្គ្រាមស៊ីវិលវាមាននៅលើតុហើយប៉ុន្តែពាក្យថាមាននៅលើតុបានន័យថាវានៅមិនទាន់ស្លដល់ឡើយទេវានៅលើតុទេវាគ្រាន់តែជាគ្រឿងទេវាមិនទាន់ទៅដល់ដំណាក់កាលដែលគ្រឿងទាំងអស់នោះវាคล้ายទៅជាម្ហូបបានន័យថាធាតុផ្សំទាំងអស់នោះវាមិនទាន់คล้ายទៅជាឈ្នួលផ្ទុះសម្រាប់ឲ្យកើតសង្គ្រាមស៊ីវិលពេញទាំងហឹងនៅក្នុងប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាទេប៉ុន្តែវាមានហានិភ័យឆ្ពោះទៅគោលដៅហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានយើងកម្ពុជាខំប្រឹងថាធ្វើយ៉ាងម៉េចខាត់កុំឲ្យដំណើរការនេះវាទៅដល់ដំណាក់កាលនោះហើយអញ្ចឹងវាដូចជាឆ្លើយទៅនឹងសំណួរទី4របស់បងអូនដែរថាគេមុនហ្នឹងមិនក៏គេមិនសូវជាខ្លាំងហើយសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ្នឹងមិនបានលោករុញខ្លាំងនេះគឺជាទី1ការផ្លាស់ប្ដូរអភិក្រមនេះហើយការផ្លាស់ប្ដូររបៀបធ្វើការរបៀបដែលយើងហក់ទៅជួយប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាហើយតើយើងបានចំណេញស្អីខ្ញុំគិតថាយើងអត់មានផលប្រយោជន៍នយោបាយផលប្រយោជន៍សេដ្ឋកិច្ចផលប្រយោជន៍ភូមិសាស្ត្រនយោបាយអីគ្មានទេវាអត់មានណាប៉ុន្តែហេតុអ្វីបានយើងជួយកុំភ្លេចថាប្រទេសកម្ពុជាធ្លាប់រងគ្រោះដោយសារសង្គ្រាមស៊ីវិលហើយនឹងស្គាល់នៅសោកនាដកម្មជូរចត់នៃសង្គ្រាមស៊ីវិលនិងលទ្ធផលនៃសង្គ្រាមស៊ីវិលហ្នឹងដែលអូសបន្លាយពេលអស់ជិត3ទសវត្សរ៍ហើយនោះហើយធ្វើឲ្យយើងទងំតែយើងងើបបានមកដោយសពថ្ងៃហ្នឹងគឺយូរដំណើរការយូរផ្លូវដើរនេះយូរណាស់អញ្ចឹងយើងចង់ឲ្យមីយ៉ាន់ម៉ាប្រជាជនមីយ៉ាន់ម៉ាជៀសផុតពីសោកនាដកម្មដែលយើងធ្លាប់ស្គាល់នេះនឹងទី1
ទី2ក្នុងនាមជាប្រធានអាស៊ានយើងមានកាតព្វកិច្ចយើងមានការទទួលខុសត្រូវពួកសេចក្តីសម្រេចមានហើយ5 point consensus របស់មេដឹកនាំអាស៊ានទាំង10តែការទទួលខុសត្រូវក្នុងឋានៈជាប្រធានក្នុងឋានៈផងដែរជាសមាជិកមួយនៃគ្រួសារអាស៊ានយើងចង់ជួយគ្រួសារអាស៊ានជាមួយគ្នាហើយបើសិនជាប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាធ្លាក់នៅក្នុងកំពុងតែបារម្ភនេះមែនពិតវាមានឥទ្ធិពលអាក្រក់រហូតដល់តំបន់យើងអាក្រក់ដល់តំបន់អាក្រក់ដល់កេរ្តិ៍ឈ្មោះរបស់អាស៊ានអាក្រក់រហូតដល់ឯកភាពអាស៊ានអញ្ចឹងយើងជួយមីយ៉ាន់ម៉ាដូចជួយអាស៊ានអញ្ចឹងក្នុងឋានៈជាប្រធានត្រូវតែមានការទទួលខុសត្រូវខ្ពស់ចំពោះកាតព្វកិច្ចរបស់ខ្លួនយើងជាប្រធានអាស៊ាននេះអញ្ចឹងហើយបានថាអ្នកមើលមកពីក្រៅថាហេតុអ្វីបានយើងគេចង់ជួយទៅនៅពេលដែលគេជេរផងគេគម្រាមកំហែងគេដាក់បកាយក្របបែកគេបំផ្ទុះក្របបែកនៅក្បែរបើយើងមើលសារព័ត៌មានពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការធ្វើបាតកម្មអីហ្នឹងគឺនិយាយដោយសាមញ្ញទៅចង់ចត់បាយចង់បាយចត់ប៉ុន្តែនេះគឺជាកាតព្វកិច្ចដែលយើងត្រូវធ្វើហើយយើងបានទទួលជោគជ័យប៉ុណ្ណេះវាមិនទាន់ជោគជ័យពេញលេញទេវាត្រូវនៅជំហានតទៀតប៉ុន្តែនេះជាការបើកផ្លូវមួយដ៏សំខាន់សម្រាប់យើងបោះជំហានទៅមុខទៀតប៉ុន្តែយើងសប្បាយក្នុងចិត្តថាយើងបានបំពេញកាតព្វកិច្ចរបស់យើងជារដ្ឋដែលទទួលខុសត្រូវខ្ពស់ចំពោះអាស៊ានហើយដែលជាសមាជិកមួយដែលយើងតែងតែតាំងខ្លួនថាជាសមាជិកសកម្មរបស់អាស៊ានគឺពេលនេះគឺវាបានសឲ្យឃើញយ៉ាងដូចនេះឯងហើយដល់បានពីរងទៅបាទខ្ញុំជាបាទជាសមាជិករដ្ឋទីទីហើយដល់ប្រទេសដែលសាពមីនេះបានជួយច្រើនហើយខ្ញុំចាក់យកសាវាយដល់នេះទៅតាមមិនមែនលើពីឯកាដែរក្នុងបទពិសោធន៍បានលេខថាបទរបស់កម្ពុជាគឺយើងបានប្រកាន់ជាយូរអង្វែងគឺមិនអាចខុសបានពីពាក់ព័ន្ធចូលពាក់ព័ន្ធតាមទៅនឹងដែលយើងចង់បង្កប់ថាគុំវារបស់គុំវាបានក្នុងការឲ្យជួបអ្នកពាក់ព័ន្ធគឺយ៉ាងម៉េចហើយដល់ពីព្រោះហើយខ្ញុំជួយឲ្យដល់ថែមថាហើយអ្វីបានដំណើរទៅតែគឺយើងមិនជួបខាងពីខាងត្រីនឹងខាងពីលោកខ្ញុំមិនដឹងពីយ៉ាងម៉េចឬក៏ថាយើងជំនាញដំបូងនេះទៅដំបូងទៅហើយដល់ពេលដល់បានចាក់តែតងទឹកដៃទៅជំនួយពីរបស់ខ្ញុំបានតាមសាស្ត្ររបស់សម្ដេចការវិភាគវិញការប្រសិនបើដំណើរតាមតែរបស់សម្ដេចទៅមានយ៉ាងណាមានលទ្ធផលល្អសម្ដេចអាចនៅដល់ថ្ងៃ9ទេនោះមិនសម័យអ្វីមកទៀតហើយអនឡាញនៅមកវិញមានន័យថាមិនតែដល់មានន័យថាមិនមានលទ្ធផលល្អអីយ៉ាងសម្រាប់ទីផ្សារគូការគូទៀតយើងចំពោះសំណួរទី1យើងនៅចាំច្បាស់ថាបញ្ហាសំណើសុំជួបលោកជំទាវអោងសានស៊ូជីបញ្ហានេះហើយដែលធ្វើឲ្យរាំងស្ទះដល់ដំណើរការទស្សនកិច្ចរបស់ប្រិយសិទ្ធិពិសេសគឺប្រិយសិទ្ធិពិសេសមុនគឺលោករដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសប៊្រុយណេលោកអេរេវ៉ាន់យូសូហ្វតើបើយើងឃើញថាបញ្ហានេះវាជាបញ្ហាដែលខ្ទាស់នៅដំណើរការទៅមុខនៃការងាររបស់ប្រិយសិទ្ធិពិសេសហើយយើងទៅរកកន្លែងហ្នឹងដដែលវិញទៀតឬក៏យ៉ាងម៉េចបើតើនឹងវាមានគេសង់ជាងក្រាស់ហើយយើងយកក្បាលយើងទៅជុលទៅនឹងទៀតក៏វាដូចជាវាអត់បានប្រយោជន៍អីទេអញ្ចឹងហើយបាទខ្ញុំជម្រាបជូនថាកម្ពុជាគិតប្រកាន់អតិក្រមផ្សេងនៅក្នុងការឈានឆ្ពោះទៅសម្រេចនៅកិច្ចព្រមព្រៀង5ចំណុចនេះហើយសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីលោកមិនដែលបានដាក់ទេតាំងពីដំបូងទីមកនៅលក្ខខណ្ឌទុកជាមុនលោកបានមានប្រសាសន៍ហើយលោកក៏ជម្រាបជូនទៅភាគីមីយ៉ាន់ម៉ាហើយភាគីមីយ៉ាន់ម៉ាគាត់ដឹងច្បាស់ហើយថាសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីទៅពង្រឹងពង្រីកទំនាក់ទំនងទ្វេភាគីផងហើយនឹង
ស្វាស្វែងជួយប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាតាមលទ្ធភាពដែលយើងអាចធ្វើទៅបានហើយអញ្ចឹងកម្មវិធីនៃការជួបជាមួយអ្នកណាកុំថាឡើយលោកជំទាវអង្សានសុជីជាមួយអ្នកផ្សេងក៏ដោយក៏សម្ដេចមិនបានដាក់មិនបានស្នើសុំទេណាអញ្ចឹងពីព្រោះលោកយល់ច្បាស់ថាយើងធ្វើមួយជំនាញម្ដងដូចខ្ញុំបានជំរាបជូនថាតើឥឡូវយើងបេះផ្លែណាដែលវានៅទៀបជាងគេវាងាយឈោងចាប់យកបេះយកបានមកកន្ទក់សិនហើយចាំបន្ទាប់មកចាំយើងគិតតទៅទៀតណាហើយនេះគឺជាអភិក្រមបើសិនតែទ្វារហ្នឹងមិនបើកនៅតែបិទអញ្ចឹងវាអត់មានពលឺអីសម្រាប់ទៅអនាគតរបស់យើងទេសម្រាប់ដំណើរការទៅអនាគតនៅក្នុងការដែលអនុវត្តនៅកិច្ចព្រមព្រៀង5ចំណុចនេះអញ្ចឹងឥឡូវបានបើកទ្វារហើយកម្មវិធីដាក់នៅពេលណាអីពេលណាអាហ្នឹងយើងនឹងរៀបចំទៅតាមដំណើរខ្ញុំមិនទាន់អាចជម្រាបជូនបានទេហើយបើខ្ញុំប្រហើបប្រាប់មុនហ្នឹងទៅវាធ្វើឲ្យការដំណើរការនៃការចរចារបស់យើងទៅមុខគឺវាអាចជួបការលំបាកសំណួរទី2អាចបងអូនស្ដាប់ប្រសាសន៍សម្ដេចច្រឡំក្នុងករណីដែលថាមានការចាំបាច់ត្រូវការទៅចែកគ្នាតទៅទៀតសម្ដេចអាចនៅថែមមួយយប់ទៀតប៉ុន្តែសម្ដេចអញ្ជើញមកវិញដោយសារថាវាអត់មានការចាំបាច់គោលដៅដែលយើងបានដាក់ត្រូវបានសម្រេចរួចទៅហើយចឹងអត់មានការចាំបាច់សម្រាប់អីនឹងតទៅទៀតទេសម្រាប់ចែកចរចាទៀតទេព្រោះអ្វីដែលជាគម្រោងក្នុងការធ្វើឲ្យសម្រេចជាលទ្ធផលនៃដំណើរទស្សនកិច្ចនេះគឺមានរួចទៅហើយមានតាំងពីយប់ម្សិលមិញរួចទៅហើយតាមរយៈការចេញផ្សាយនៅសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានរួមពីយប់នេះសំណួរចុងក្រោយចាស់ម៉ោងច្រើនហើយពីតាព័ត៌មាន EAC នេះក្រោមដោយសារតែនៅខាងនេះកម្មវិធីនេះគឺថាជាហើយការតាមរបស់គឺជាកិច្ចពិសេសនៃការយល់នៃនេះដែរក៏ថាតើកម្មវិធីប្រទេសកម្ពុជានឹងអាចជាទីតាំងក្នុងមួយនៃការចរចារវាងភាគីជំនួសនៅមានបានទេបាទថាក៏គឺជំនួសនៅមានបានមកប្រទេសកម្ពុជាដើម្បីចរចាព្រមព្រៀងជាមួយនឹងប្រទេសកម្ពុជាហើយមួយទៀតចាត់ទុកជាមួយស្ថាប័នសម្រាប់តែក្នុងគោលនយោបាយផ្នែកនៃអីឲ្យគេថាយើងបានលើកទីមានណាធ្វើមិនដែរគឺគោលនយោបាយផ្នែកនេះតើអាចយកគោលនយោបាយនេះធ្វើអនុវត្តក្នុងប្រទេសរបស់គាត់តែក្នុងនេះដែរអរគុណចំពោះសំណួរនេះហើយសំណួរទី1ហ្នឹងគឺមានលទ្ធភាពខ្ញុំឆ្លើយតបថាមានលទ្ធភាពដែលកម្ពុជាអាចធ្វើជាទីកន្លែងនៃការជួបប្រជុំការងារមួយចំនួនពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការអនុវត្តកិច្ចព្រមព្រៀង5ចំណុចនេះលទ្ធភាពទី1ហ្នឹងគឺអាចពាក់ព័ន្ធបន្តនឹងដែរគឺថានៅពេលឆាប់ខាងមុខនឹងដែរទៅនឹងកិច្ចប្រជុំពាក់ព័ន្ធនឹងដំណោះស្រាយខាងការដឹកជញ្ជូនផ្គត់ផ្គង់ជំនួយមនុស្សធម៌ទៅដល់អ្នកដែលត្រូវការបំផុតនៅប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាព្រោះនេះវាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអង្គការហើយនឹងស្ថាប័នច្រើនហើយអាចថាប្រជុំមួយលើកក៏មិនទាន់សម្រេចប្រជុំ2លើកឬក៏3លើកអានឹងយើងអត់ទាន់ដឹងថាវាយ៉ាងម៉េចហ្នឹងទេដោយសារតែកន្លងទៅវាមានការលំបាករួចទៅហើយនៅក្នុងការត្រូវរើគ្នារវាងអ្នកដែលយកជំនួយនោះស្ថិតផ្គត់ផ្គង់ជាមួយនឹងរដ្ឋអំណាចនៅឯមូលដ្ឋានព្រោះរដ្ឋអំណាចនៅឯមូលដ្ឋានគាត់ថាទីកន្លែងដែលអ្នកដែលចង់យកជំនួយទៅផ្គត់ផ្គង់ហ្នឹងវាអត់សុវត្ថិភាពអញ្ចឹងគាត់មិនអាចអនុញ្ញាតឲ្យយកទៅទេព្រោះគាត់មិនអាចទទួលខុសត្រូវចំពោះសន្តិសុខសុវត្ថិភាពរបស់អ្នកដែលនេះហ្នឹងទេអ្នកដែលយកជំនួយហ្នឹងទៅទេអញ្ចឹងកិច្ចប្រជុំរបស់យើងគឺថាហៅគ្នាមកទាំងអស់ទាំងរដ្ឋអំណាចខាងមីយ៉ាន់ម៉ាទាំងអ្នកផ្ដល់ជំនួយទាំងប្រេសិតពិសេសទាំងអេដាមអគ្គលេខាធិការអាស៊ានអាហា Center អីហ្នឹងគឺថាមកជុំគ្នាអញ្ចឹងទៅហើយដាក់លើតុមកយើងទៅចែកគ្នាតែឥឡូវសុំទៅនេះហើយខ្ញុំមានព័ត៌មានថាទៅនេះត្រូវការខ្លាំង
ប៉ុន្តែទៅនឹងវាមានបញ្ហាគ្រោះថ្នាក់តើយើងរៀបចំឲ្យមានបទឈប់បាញ់នៅគ្នានៅម្ដុំហ្នឹងបានទេហើយធានាថាផ្លូវធ្វើដំណើរពេលហ្នឹងទៅដល់កន្លែងដែលថាយើងផ្ដល់ជំនួយមនុស្សធម៌ហ្នឹងតើវាមានសុវត្ថិភាពដែរឬអត់ហើយបើវាអត់មានសុវត្ថិភាពទៅវាមានគ្រោះថ្នាក់ទៅវាជំនួយវាក៏មិនទៅដល់ហើយមនុស្សក៏មានគ្រោះថ្នាក់អញ្ចឹងជាបញ្ហាដែលយើងត្រូវគិតជាមួយគ្នាហើយត្រូវដោះស្រាយជាមួយគ្នាហើយនឹងត្រូវរកចំណុចដែលជាចំណុចរួមជាមួយគ្នាដើម្បីឲ្យត្រូវរើគ្នាហើយកិច្ចប្រជុំផ្សេងទៀតក៏អាចយើងអាចគិតថាកម្ពុជាអាចរៀបចំនៅកិច្ចប្រជុំណាដែលថាពិបាកនឹងធ្វើនៅមីយ៉ាន់ម៉ាឬក៏ពិបាកធ្វើនៅប្រទេសផ្សេងដោយសារតែយើងជាប្រធានស្រាប់ហ្មងយើងអាចកោះអញ្ជើញធ្វើដោយផ្ទាល់ក៏បានធ្វើតាមរយៈ video conference ក៏បានព្រោះឥឡូវសម័យនេះយើងមិនបាច់ធ្វើទៅដោះស្រាយគ្នាយើងអាចចំណេញពេលចំណេញថវិកាហើយអាចដោះស្រាយជាមួយគ្នានៅការងារមួយចំនួនបើសិននៅក្នុងករណីចាំបាច់ថាត្រូវតែប្រជុំដោយផ្ទាល់អាហ្នឹងចាំយើងគិតទៀតហ្នឹងទី1ទី2ពាក់ព័ន្ធនឹងនយោបាយឈ្នះខ្ញុំសូមជម្រាបថាអ្វីដែលកម្ពុជាចង់ជូនទៅភាគដែលយើងធ្លាប់ទទួលបានយើងមិនទី1មិនដាក់ជា model អីទេមិនមែនថាកម្ពុជាខ្ញុំធ្វើអញ្ចេះអ្នកឯងទៅធ្វើអញ្ចឹងអត់ទេនេះកម្ពុជាខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើអញ្ចេះតើអ្នកឯងគិតមើលទៅថានៅប្រទេសរបស់អ្នកឯងអាចយកបទពិសោធន៍ហ្នឹងយកទៅប្រើប្រាស់របៀបម៉េចនឹងទី1ទី2ដូចខ្ញុំបានជម្រាបជូនមុននេះគឺទូនីតិរបស់យើងជាអ្នកសម្របសម្រួលតែជួយសម្រួលតំណែងរវាងភាគីដែលកំពុងតែទាស់ទែងគ្នាតែយើងមិនដើរតួនាទីជាអ្នកដោះស្រាយជំនួសពួកគាត់ទេដំណើរការសន្តិភាពជារួមត្រូវតែដឹកនាំដោយប្រជាជនមីយ៉ាន់ម៉ាដោយខ្លួនឯងជាកម្មសិទ្ធិរបស់ប្រជាជនមីយ៉ាន់ម៉ាដោយខ្លួនឯងហើយកម្ពុជាមិនលូកដៃនឹងមិនទៅធ្វើជំនួសឬក៏ចាប់បខំឲ្យភាគីមីយ៉ាន់ម៉ាធ្វើតាមនេះគឺធ្វើតាមនោះទេនេះគឺជាគោលបំណងរបស់កម្ពុជាយើងហើយអ្វីដែលយើងធ្វើនេះគឺស្របទៅតាមចំណុចទាំង5នៃការឯកភាពគ្នាផងហើយដោយយកធម្មនុញ្ញរបស់អាស៊ានយកមកធ្វើជាមូលដ្ឋាននៅក្នុងការអនុវត្តនៅកិច្ចព្រមព្រៀង5ចំណុចនេះផងដែរហើយក្នុងធម្មនុញ្ញរបស់អាស៊ានហ្នឹងគឺមានគោលការណ៍ធំ2ដែលសំខាន់ហើយដែលមានផលប្រយោជន៍ខ្លាំងនៅក្នុងការអនុវត្តនេះគឺការគោលការណ៍ទី1គឺការមិនជ្រៀតជ្រែកចូលកិច្ចការផ្ទៃក្នុងរបស់អ្នកដទៃនិងទី2គឺថាសម្រេចអ្វីតាមរយៈកុងសង់ស៊ុយឲ្យតលតែប្រទេសទាំង10ឯកភាពគ្នាទើបយើងអាចចាត់ទុកថាជាការសម្រេចរបស់អាស៊ានដើម្បីផលប្រយោជន៍របស់អាស៊ានសូមអរគុណ You're watching EAC News. Thank you very much. We just experienced the press release after Prime Minister Hun Sen has returned from Cambodia. He has returned from an official state visit to Myanmar, in which the Premier of Cambodia has met with Min Aung Hlaing on Friday to help find a solution to the country's ongoing crisis and bring Myanmar back to ASEAN. We see right now the Foreign Minister Prak Sokhonn giving the press release saying that all the topics in which our correspondent EAC News reporter Srey Watts is there. EAC News was only one of those press agencies that were in the field during the press release
we can see the EAC News microphone right in front of Minister of International Affairs, Prak Sokhonn. During his state visit to Myanmar, Prime Minister Hun Sen tried to conciliate with all the other partners inside of Myanmar to solve this ongoing crisis that is happening. Prime Minister Hun Sen has talked with General Min Aung Hlaing, in which he's promised to facilitate a visit to the Special Envoys of Asia to Myanmar and to meet with all special parties, including ethnic armed groups. The new ASEAN's Chairs and Special Envoy to Myanmar is Cambodian Foreign Minister Prak Sokhonn, who will play a key role in mediating the conflict between the two states. So we just saw right now the Minister of International Affairs, Prak Sokhonn, doing the press release in which our reporter, EAC News correspondent Sirei Watt, was asking questions to Prak Sokhonn. We're going to try to contact our EAC News reporter right now, Sirei Watt. Good morning, Sirei Watt. What can you bring from the press release with Prak Sokhonn at the moment? Yes, the Minister of Foreign Affairs, he just do a media brief about what the meeting between the Prime Minister Hun Sen with the General Min Aung Hlaing in the Myanmar is about the last night press release that the joint press release between Cambodia and Myanmar. And other one thing is he said that the negotiation that the Prime Minister are telling to the Min Aung Hlaing about the one professor of Australia that got arrested in Myanmar, that Australia asking Prime Minister to deliver this message to the Min Aung Hlaing, and the General Min Aung Hlaing, he said the process of the one Australian people that have been arrested in Myanmar in the process of the court. That's why the General Min Aung Hlaing cannot do anything. But when the court are finish the process, Mr. Min Aung Hlaing will be release him. He promised to the Prime Minister. Other thing is this is the successful of the mission of the Prime Minister Hun Sen that go to the Myanmar, as according to the Minister of Foreign Affairs. He said the successful is to let the humanitarian aids to the Myanmar, also to seek the ceasefire until until the end of the 2022, according to the schedule of the military group, military government, that the ceasefire will end in the end of the February. But after the Prime Minister goes to the state visit with Mr. Min Aung Hlaing, the ceasefire will delay until to the end of 2022. This is the good process, and between the all party of the Myanmar will be do after this the state visit of the Prime Minister. According to the Minister of Foreign Affairs, on 18 or 19, the have another meeting of the ASEAN foreign minister to choose Deputy Prime Minister Prak Sokhonn as the official ASEAN chair envoy to the Myanmar, which means that he will be official of the ASEAN to be the mediator for the ASEAN for the Myanmar crisis. And one thing that he answered to my question, he said that Cambodia will be the place that the negotiation between all the parties of the conflict of the Myanmar will take place in Cambodia, like after like the humanitarian or any negotiation that have a big problem. They need many involved, like the General Secretary of ASEAN and other UN member that can join. Cambodia can be a place that the negotiation can do it in. What
One more question. Do we expect any statement coming out of Prime Minister Hun Sen today or any press release coming out of the royal government? The Prime Minister of Cambodia, Somdech Hun Sen, just released the mistake on his Facebook page, and I hope that the royal government. All right, thank you very much for your crucial information today, Watts. That was very important from us, and good job in your work inside the press release room with International Minister of International Affairs, Prak Sokhonn. So EAC News was inside of the press conference room. We got first-hand information. Actually, our reporter, Sri Watt, he has made questions directly to the Minister of International Affairs, Prak Sokhonn, which he has just announced he's going to be the person representative of the ASEAN for the ongoing crisis of Myanmar. He's going to be the man that will be responsible to create a dialogue and all communication between all parties involved in the Myanmar crisis with the ASEAN group, in which we all know Cambodia is the chair of 2022 for ASEAN, and Prime Minister Hun Sen is the chairman. Thank you very much for staying with us until right now. You are watching EAC News. We just followed live streaming the arrival of Prime Minister Hun Sen as well as Minister of International Affairs Prak Sokhonn back from the Myanmar nation and back to Cambodia. Thank you very much. You're watching EAC News. Thanks for joining us. Spokesman for the U.S. Embassy in Cambodia, Chad Rodemeyer, responded to an email from EAC News confirming that the current issue around Humanet's degree had already been explained by West Point Academy in 2019, meaning that the U.S. school does not divide its degrees into Level 2 or second-class standard or honorary degree status, as oppositional leader Sam Rainsy claimed. Chad Rodemeyer confirmed to EAC News that the embassy could not comment on U.S. school diplomas on behalf of educational institutions, but said that in Humanet's case, the issue had already been clarified by West Point Academy in October 2019, when the head of public affairs, Christopher Orford, liaison at the West Point American Academy of Sciences, confirmed that allowing international students to study at West Point Academy was an initiative of the State Department and the Department of Defense, and the way they choose to study and train in the military is the same as that of American students. There is no division of Level 2 students or honorary degree students. On Wednesday morning, Prime Minister Hun Sen asked the U.S. Ambassador to Cambodia, Patrick Murphy, to help clarify whether degrees received by Cambodian students from the United States are second class or only of an honorary nature, in order to protect the honor of the education in the United States. He made this request during his speech at the award ceremony for Oksade Mum at the Peace Palace. The Prime Minister's request comes after Sam Rainsy made accusations about his son Humanet's education degrees. តើអាមេរិកអាចនឹងនិយាយបានទេលើបញ្ហាដែលថាសាលា West Point មានកម្រិតជាសញ្ញាបត្រប្រភេទ2ឬសញ្ញាបត្រកិត្តិយសតើសហរដ្ឋអាមេរិកការពារជួនខិលខូចឬការពារសាលារបស់អាមេរិកមិនមែនការពារហ៊ុនម៉ាណែតទេការពារសាលា
He continued that only representatives from the United States and United Kingdom could come forward to prove the quality of the educational degrees from their countries, and that such a confirmation would show that they are protecting their educational institutions and not corrupted people. អញ្ចឹងទេគឺមានតែសហរដ្ឋអាមេរិកនិងអង់គ្លេសដើម្បីការពារស្ថាប័នអប់រំរបស់ខ្លួនគឺមានតែចេញមកបញ្ជាក់តែប៉ុណ្ណឹងហើយបើសិនទៅថាធ្វើអញ្ចឹងទៅហាក់ដូចជាវាយប្រហារខាងនយោបាយចំពោះអ្នកដែលបាននិយាយអារឹងក៏ຕົកអញ្ចឹងទៅយើងក៏សម្គាល់មើលអារឹងណាយើងក៏សម្គាល់មើលអាហ្នឹងណាតើគេការពារស្ថាប័នអប់រំរបស់គេឬគេការពារមនុស្សខិលខូចយើងក៏សម្គាល់មើលអារឹងណា On 25 December, Sam Rainsy gave an interview to a foreign newspaper broadcast in Khmer, stating that the degrees Humanet received from both West Point Military Academy and New York University in the United States and his PhD from Bristol University in the United Kingdom are second-class diplomas or were granted only as honorary degrees. In response, Humanet called for a bet with Sam Rainsy on political life, saying that if Sam Rainsy could find evidence on his claims about Humanet's degrees, then Humanet would resign from his position as future prime ministerial candidate of the Cambodian People's Party. However, if Sam Rainsy cannot find any evidence, then he must resign from politics. After waiting for 2 days without a reply, Humanet posted another message to Sam Rainsy saying to stop doing politics altogether because he did not have the courage to defend his argument and is not giving an example of being a good citizen. You're watching EAC News. Thanks for joining us. Another 337 former Cambodian students who study abroad issue an open letter demanding that oppositional leader Sam Rainsy publicly apologize for insulting Humanet's foreigner degree. Previously, a group of Cambodian PhD students had also sent an open letter to Sam Rainsy stating that they consider his public statement about Cambodian students receiving only second-class or honorary degrees were detrimental to their honor and dignity. EAC News reporter Darshana Gauchan has more. The open letter signed by 337 former students states, "We, the alumni of the doctoral, master's, and higher education programs who have graduated abroad, express our deepest disappointment and regret to the old politician, someone who has downplayed the quality of the degree we received abroad as second-class degree or an honorary degree." The former students write that they consider the public statements of Sam Rainsy as highly damaging to their honor and dignity and a refusal to recognize the efforts of all students who travel far away to get an education abroad. They note that many struggle to leave their motherland and study, having to overcome many obstacles in order to be successful in their studies and bring knowledge and skills back to Cambodia to participate in building and developing the country upon their return. The letter also states that Sam Rainsy's words can act to discourage many Cambodian students who are preparing to study abroad in the future. The students add that Rainsy's statement degrades the assessment of the quality of the education one can receive abroad, as well as degrades the education systems of the foreign countries where many Cambodian students have gone to study and successfully graduated from. For these reasons, the students request that Sam Rainsy make a public apology and corrections to his statement in order to set an example for the next generation of politicians. The former students also expressed their full support for the message Hunmanite posted on his Facebook page on 28th December, which asked Sam Rainsy to have the courage to come forward and retract his statement while facing the Cambodian students who study both in the country and abroad. Darshana Gauchan, EAC News. You're watching EAC News. Thanks for joining us. Prime Minister Hun Sen, as chair of ASEAN 2022, will embark on his official 2-day visit to Myanmar on Friday to hold a bilateral meeting with Senior General Min Aung Hlaing and seek a solution to the conflict in the country. The Prime Minister will also be delivering a donation of medical materials on behalf of the government and people of the Kingdom of Cambodia to the Republic of the Union of Myanmar to aid in the fight against COVID-19. Prime Minister Hun Sen will be leading a high-level delegation to visit Myanmar on January 7 and 8,
at the invitation of Senior General Min Aung Hlaing to discuss and exchange views on bilateral and multilateral cooperation and recent developments in ASEAN. The Prime Minister has also previously stated that he will be seeking to negotiate a solution to the ongoing crisis in Myanmar. The Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation, Praksokon, the Minister of Industry, Science, Technology and Innovation, Cham Prasid, and a number of senior government officials will be accompanying the Prime Minister on his visit. Additionally, the delegation will be delivering a donation of medical materials on behalf of the royal government and people of Cambodia. The donation comprises of 3 million faces masks, 200,000 N95 masks, 100,000 goggles, 30,000 personal protection equipment, 30,000 face shields, 3,000 safety plastic boots, and 50 units each of ventilators, patient monitors, and oxygen concentrators. You're watching EAC News. Thanks for joining us. In the latest update on the Naga World protests, the Phnom Penh Municipal Court has made the decision to detain Naga World Union leaders Chim Sitho and Sok Narit on charges of incitement to commit a crime under Articles 594 and 595 of the Cambodian Penal Code, while another union official, Sok Konkia, has been placed under judicial supervision. The two arrested leaders will be detained at Prey Sai prison. Previously, 6 others connected to the Naga World protests had also been arrested on New Year's Eve. EAC News reporter Darshana Gauchan has more details. According to the co-lawyer of all 3 union leaders, Sam Chamron, after a full day of questioning, the Phnom Penh Municipal Court has decided to detain Cham Sitho and Sok Narit at Prey Sai prison for incitement to commit a crime. Additionally, union leader Sok Konkia has also been placed under court supervision and was released on bail. Sam Chamron has stated that he considers the decision to charge his clients as too hasty and unfair. He has said that he would be filing a complaint to the investigative chamber of the Court of Appeal to demand that his 2 clients be released on bail. The Deputy Director for Monitoring at the Cambodian League for the Promotion and Defense of Human Rights, Aim Sam At, has said that the arrest of the 3 union leaders and their representatives is not a good resolution to the problem between the company, Naga World, and the protesting workers. He added that if authorities continue to arrest protesters, it will be a violation of labor rights and will also act as a violation of basic rights and a threat to advocates of nonviolent protest. Naga World Workers Union members have been involved in close to 3 weeks of strikes and protests over the termination of more than 1,300 Naga World workers last year due to disruptions by the COVID-19 pandemic. On Tuesday, the Phnom Penh police held a press conference on the arrest of 6 protesting union members on New Year's Eve, presenting evidence of financial reports, voicemails, and plans from foreign and domestic organizations supporting the organization of the protests, which the municipal court has determined as enough evidence to detain the union leaders and proceed with further legal proceedings. The court has so far decided to charge a total of 9 protesters for causing disturbances to Social Security under Articles 494 and 495 of the Penal Code of the Kingdom of Cambodia. A total of 119 civil society groups issued a 5-page statement on Tuesday evening, expressing their deep disappointment with the actions and decision of the Phnom Penh Municipal Police to detain the union leaders, negotiators, and union activists who support the labor rights of the Naga World workers of the company. The Australian Embassy in Cambodia has also released a short statement on its official Facebook page, saying that people have the right to peaceful assembly and freedom of expression, and we encourage all parties to return to negotiations in pursuit of a swift and peaceful resolution. The U.S. Embassy to Cambodia has also posted a message on its Facebook page, stating that the embassy was closely monitoring the arrests of union members for their peaceful expression and urge authorities to hear citizens, not silence them. The embassy concluded its statement by saying that freedoms of speech, assembly, and association are guaranteed in the Cambodian constitution. Naga World workers continue to protest in front of the casino in Down Pen District, Phnom Penh, to demand that the company respect labor laws and accept them back to work and also pay them the appropriate compensation. Until now, the dispute between the company and the workers has not yet found a resolution, despite mediation from the Phnom Penh administration and the Ministry of Labor. Darshana Gauchan, EAC News.
You're watching EAC News. Thanks for joining us. The Ministry of Posts and Telecommunication launched the Digital Government Cooperation Center, known as DGCC, which plays an important role in building policy and capacity of digital government cooperation. Minister of Posts and Telecommunication Chia Vendet presided the launching ceremony along with Korean ambassador to Cambodia, Park Hwang-kyun. Representatives of the Korea International Cooperation Agency Cambodia office, as well as relevant officials, were also present at the launching ceremony. The Digital Government Cooperation Center was constructed for supporting joint Cambodia-Korea digital cooperation projects, as well as providing policy advice and capacity building, especially for sharing Korean digital government experience through events, digital government forums, and workshops. The DGCC project is part of the support for the implementation of the Cambodian Digital Government Policy 2022-2035. It's part of the royal government efforts to build a smart administration based on the use of digital technologies for modernizing the governance system and creating a conducive environment to boost an inclusive digital economy and society. You're watching EAC News. Thanks for joining us. The new academic year of the general education in Cambodia will kick off on Monday, 10 of January. On the occasion of the award ceremony for Cambodian Petanque gold medalist Og Sereng Mum, Prime Minister Hun Sen has announced kindergartens with children from 3 to 5 years old are allowed to reopen. EAC News reporter Kong Sirepo has more. At the Peace Palace this Wednesday morning, Prime Minister Hun Sen announced the reopening of all kindergartens thanks to the high level of herd immunity against COVID-19 in the kingdom. It's another step to ensure the country is fully reopened and distancing itself from the hardship of the 20 February community transmission, which has lasted 10 months ending on 20 of December. The Prime Minister has also stated that such decision will allow not only for pupils to be in class and learn how to socialize with teachers and colleagues, but will also give more freedom for parents to work and earn more income. According to the Prime Minister, around 3 million students are going to start the academic year next week. Cambodia announced the closure of the school across the country, including kindergarten, on 16 March 2020. Currently, Cambodia achieved 101.57% vaccination of the population aged 80 and over, 99.15% of 12 to 17 years old, and 105.30% of the age of 6 to 11 years old. Kong Srepo, EAC News. You're watching EAC News. Thanks for joining us. The Minister of Foreign Affairs and International Cooperation, Prak Sokhon, delivered the 23rd ASEAN Lecture ASEAN Chairmanship 2022 via video conference on Monday at the invitation of ISEAS Yusof Ishak Institute in Singapore. During the lecture, the foreign minister spoke about Cambodia's choice to steer ASEAN 2022 under the theme of ASEAN ACT, addressing challenges together, and emphasized the importance of ASEAN's spirit as a united family of 10. He has also answered some questions to those attending the online lecture and spoke particularly at length about the situation in Myanmar. While speaking at a lecture program hosted by the ISEAS, Yusof Ishak Institute in Singapore on Monday, Deputy Prime Minister Prak Sokhon answered some questions regarding Myanmar and Cambodia's decision to focus on helping resolve the crisis in the country as the year's Asians chair. He said that after the royal government announced Prime Minister Hun Sen would be making an official state visit to Myanmar, Cambodia has been facing certain threats such as a recent bombing near the Cambodian embassy in Yangon and online posts of threats and insults to the royal government of Cambodia. He continued that Cambodia does not seek any political, economic, or strategic gain from its actions with Myanmar, and the kingdom is only interested in helping Myanmar rise out of civil war, tragedy, and suffering, which Cambodia has experienced in the past. The foreign minister said the situation in Myanmar is very complex, because of the country's political history, political culture, and the militant dominant role of the 70 years. He added that last year the situation in Myanmar caused concern for the region, especially ASEAN,
Due to the one-country humanitarian crisis, the two governments, the people's failure to comply with their guerrilla warfare orders being waged around the country, which affected regional stability. He continued that despite the many efforts of ASEAN and especially the special envoy of the chair for Myanmar, a solution to the crisis still has not come to light. Hence, Cambodia is giving special focus to this issue as ASEAN chair. He stressed the need to provide humanitarian assistance to those most in need in Myanmar in connection with the 5 points consensus on Myanmar that ASEAN issued in the past, which calls for an end to the violence, the establishment of a multilateral dialogue, the coordination of ASEAN special envoys, the provision of humanitarian assistance, and the granting of special envoys to visit Myanmar. The crisis in Myanmar stems from the military coup that took place on 1st February 2021, which saw the arrest of State Councillor Aung San Suu Kyi, President Win Myint, and other ruling party officials by the Myanmar Armed Forces who refused to recognize the results of the November 2020 election and handed over the leadership of the country to the Commander-in-Chief of the National Army, Min Aung Hlaing. Prime Minister Hun Sen, as the chair of ASEAN in 2022, will pay a visit to Myanmar on the 7th and 8th of January to help find a solution to the ongoing crisis. You're watching EAC News. Thanks for joining us. The Ministry of Public Works and Transport is in discussions with the National Police Commissioner of the Ministry of Interior to promote the establishment of a Telegram group used for people to report traffic accidents. The discussion comes after Prime Minister Hun Sen's speech at the award ceremony of Petanque gold medalist Og Serey Mom, instructing the Ministry of Public Works and Transport to create such group in order to control and prevent road accidents. EAC News reporter Darshana Gauchan has the information. Prime Minister Hun Sen has instructed the Minister of Public Works and Transport, Sun Chantol, to hold talks with Deputy Prime Minister and Minister of Interior, Saw King, to establish a free Telegram